Siga Tabu vinaka. Siga Tabu vinaka. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Noqu tale na kalougata na mataka nikua. Meu mai tucake ena itutu tabu oqo. Meu na mai kidavaki kemuni tiko na lewe ni soqosoqo lotu, kei na lewe ni wekani, turaga na marama. Ni yaco mai vakalevulevu ki na noda soqo ni yaco mai vunau ena siga levu. Au sa kidavaki kemuni kece kina ena bula vinaka. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou ena vuku ni bula yadudua sara sa tiko rawa na loma ni valenisoqo ni bula ena mataka nikua. A ni duidui na veidraki ni bula e lako curumi mai ena loma ni macawa. Ia ni veivakarautaki tiko na loloma ni Kalou ena nomuni bula, neitou bula na dau ni veiqaravi ena mataka nikua, sa ka levu tiko kina na vakavinavinaka. Kau vakabauta ni da duavata tiko ga kina ena mataka nikua. Kau sa via taura tale tu ga kina na tiki ni gauna oqo meu na gusuda tiko na nona kidavaki tiko na matavuvale vakalomalagi. Kau vakabauta ni da duavata na mataka nikua meda na kidavaka tiko na Kalou levu na Tamana, Kalou levu na Luvena, Jisu Karisito, ka vaka kina na Kalou levu na Yalo Tabu, o koya sa tiko vata kei keda ena mataka nikua. Sa kidavaki tale tiko ga na wekai keimami. Ko ni na rairai, ko ni nanuma tiko beka ni ko ni yaco tiko mai vakavulagi ki na isoqosoqo lotu e Kavaramata ena mataka nikua. Kila da vuli tiko na mataka nikua, sa veivakadeitaka tiko vei keda ni o ikeda eda lewe ni koro kece mai vei? Mai lomalagi. Kila da dabe tiko ke, sega ni dua vei keda e vulagi tiko na mataka nikua. Eda sa dua tiko ga na matavuvale, dua tiko na noda inuinui, sa iko noda waraki Jisu tiko. Ia au via tukuna eke na mataka nikua vei kemuni, ko ni sega ni dau lotu tiko vata kei keimami vakawasoma. Mai tukuni qo, tiko qo vei au e vica na yava. Au gadreva meu na kidavaka tiko na tamata ni Kalou, Talatala Nasa. Kidavaki kemuni tiko ena mataka nikua. Vakavinavinakataka tiko na Kalou ena vuku ni nomuni bula, nomuni veiqaravi. Rawa ni ko moni mai tiko ena isoqosoqo lotu e Kavaramata ena mataka nikua. Au sa gusu tiko ni veiqaravi meu kidavaki kemuni. Vinaka vakalevu sara. Tiko tale ga qo e dua na cauravou, Isaac Rokoyawa. Kei Timaima Rokoyawa, kidavaki kemudrau tiko ena mataka nikua. Vakavinavinaka tiko ena vuku ni soqosoqo lotu, drau tiko tale ga, sa kidavaki tiko ena mataka nikua. Kidavaki tale tiko ga e dua na luveda, Susana. Take this time to welcome you, Lord. Amen. Thank you for being present and for your availability at church this morning. The church welcomes you. Amen. Au sa tu tale ga eke na mataka nikua meu na gusuda tiko na nodrau kidavaki tiko na dau ni veiqaravi ena mataka nikua. Kila ni da na duavata meda na kidavaka tiko na talatala veiqaravi tiko ena isoqosoqo lotu. Talatala, keimami marau me keimami kidavaki kemuni tiko, sa kidavaki tale tu ga na matavuvale Radini. Vinaka vakalevu sara na nomudrau veiqaravi, nomudrau veiqaravi ena isoqosoqo lotu, ka keimami sa vakabauta ni tukutuku sa vakarautaki me na votai tiko na mataka nikua. Ena itukutuku ena veivakarautaki tiko na bula malumalumu oqo ki na neimami waraki Jisu tiko ena vuravura. And I want to welcome my helper this morning, Asere. Asere, I want to welcome you this morning, Asere. Thank you for availing yourself for the call this morning to be with us up here. Hope and trust that the blessing of our Lord will be with you as you continue on this journey. Ia ni mani tiko kina na luve ni Kalou, au mai tucake tiko meu vakatetea tiko e dua na vosa ni veikidavaki malumalumu sara ena kemuni maliwa ena mataka nikua, sa vaka sara tu ga ena kemuni. Matai ni noda sere, ka sa na tiko na vatu lologo oqo ena mataka nikua, sa na sureti keda meda na rawa ni tucake, meda na duavata ena noda laveta na noda vakavinavinaka ena sere ka 84 sa toka qori ena vatu lologo. previous Sunday, today. Thank you for making us get this morning to church family. Please guide the people who are sick, who come. Please guide them and protect them. Guide the people who are at the hospital. Please guide them and protect them, Lord. Please, Lord. Thank you, God, for please forgive us our sin if we've done something bad, Lord. And Lord, please take care of us, take care of everything, and please, Lord, help us. In Jesus' name I pray. Amen. Sureti iratou na tuirara, ka rau na veimatai tamata. Era mai kumuni tiko na noda isolisoli kei na noda isolisoli. Rau gole tale tu ga mai na tuirara, sota vei iratou tale tu ga na tiki ni gauna qo, me ra na kidavaki tiko na wekada. Era sema tiko mai ena biau livaliva ni Kaburaki ena mataka nikua. Vagolei tale tiko mai na veikidavaki ena isoqosoqo lotu e Kaburamata, ni vagolei tale tiko mai ena mataka nikua. Na gauna. Keimami mai tiko ena kemuni serau ena neimami sokalou, neimami qaravi kemuni, lako mai ena vakavinavinaka, ena ka ni loloma, ena soli, ena itini. Vakalesui vei kemuni na neimami marau, mo ni vakalougatataka me soli vaka tale ga kina na yaloi keimami, na neimami bula ena vukumuni duadua ga. Vakalougatataki iratou tiko na nomuni dauveiqaravi ena vuku i Jisu na neimami isoro kei na iVakabula. Na ka sa kerei tiko vei ira na rawa ni gole ga mai na gone, na nodra gauna ni talanoa. Ni ko sa vakarau tiko na nodra italanoa na gone, sa kerei sa soli tiko na nodra. Kere tale vei na itubutubu ke kere tiko, kere ni ra kau kece mai na gone. Kevaka na ra gole cake mai na qo, talatala, na gadreva tiko na mai masulaki tale na gone. Ni tekivu ni yabaki ni vuli vou, era sa tekivu vakavala tiko na gone sa oti. Happy Sabbath, children. Happy Sabbath. You look so beautiful. Today I'm gonna talk to the parents first, because I think this is the first time for me to introduce some of our lesson and books. Mother, ni bula vinaka na itubutubu. Kila na, ni sa na raica na noda lesoni, e sa veisau. Qo o ratou na Grace Link, na yabaki, kena iotioti na yabaki sa oti. Qo sa veisau me sa Alive in Jesus. Kemuni nodra na beginners qo, tiko na nodra kena, tiko vei na kindergarten, kena veilesoni tale eso. Eda marau ni dua na marama ni Australia, o Nina Hutchison. Koya e dau vola ivola, au taleitaka na nona ivola. Koya e vakarautaka na lesoni qo, totoka na lesoni qo. Sega ni macala vei na kindergarten and primary. Koya na lesoni qo e tiko mada ga na italanoa se na ka vaka na lesoni me nodra na itubutubu kei na kena wiligusu. Toka qo, sa qai tekivuna na nodra lesoni na gone. Au via vakamatatataka ga. Dua na wase ni, dua na kota totoka qo, baleta ni dua na ka dau taleitaka na vulica se na talanoataka na veibuli. Ko qo ko tu mai Merika. Au taleitaka me dau mai vakaraitaki vei ira na gone. So na gauna, keda na qase sa da guilecava mada ga na cava e a buli na imatai ni siga, karua, katolu, kava. Io, vei ira na gone, na gauna qo ni sa tu na iyaloyalo levu ya, me baleta na Alive in Jesus in a kiddies room. Sa ra raica ga o ira ni tukuni ga ni senikau sa ra vakadusia ira. Baleta tiko vei au so na gone talairawarawa vata kei Rovu. Tukuna taucoko na manumanu kei ira na vunikau, e? Ia qo, ena mataka qo, e tiko vei au e dua na mataqali senikau, na senikau ni Australia. You can name this flower? It's called acacia. Qo e dua na kau, kau ni Australia, au via kauta mai qo meu raica na kena rairai vinaka ni veika e bulia na Kalou. So na gauna eda tavali ga vaqo, eda raikivita, eda sega ni kauwaitaka. Na ka ni vakamacala totoka e tukuna tiko na marama qo, qo vaka na, ke dua na gone qai mai Viti, na nanuma qo baleta ni vaka na ota, e. Qo mai na fern family. Qo e tiko e matanivale e dua na vu ni pomegranate, ka dau volai tiko na iVola Tabu. Sega ni dau yacova o koya na nona gauna ni dreu. Baleta ni ra dau vakatatalo toka na gone, kei na karua dau kania tale ga na manumanu. Ia na mataka edai, I want to talk about the rocks. Okay? Because where I come from, it's just a river, biggest river in Fiji. Vacava ra Jini se sega? There's no rock there. When I got married, the first time I went to Nadarivatu in the big bus and the other cars for my wedding. And that time, the Monasavu wasn't built, and the road was narrow. And as you go up the road, you'll see this village, Waikubukubu. The village is here, and you have to cross the bridge. The biggest rock I ever seen in my life. I think I've shot a, au sega ni vakamacalataka rawa. Biggest, different kinds of rocks. But before that, there's waterfalls. And I haven't seen the waterfalls in my village. The waterfalls ga sa tu i Wailevu. Oh, sa tu cake tu mada ga. You wasting our time. Every time we go to Nadarivatu, stop, stop. Au via tavo ina mataqu. Tu ga qo, au vakaraica tu na veivatu. Nice rocks. And clean water coming from the falls. As we enter the road to Lewa, where we come from, where my husband comes from, there's a nice creek there with different kinds of rocks. Okay, some rocks are very nice and shiny and black or bluish and very smooth. You look at it, it's like they put oil on it. And I'll stop because I said, "Hey, cava tale qori? What is that?" "No, I need to take some rock for my mom for weaving." Sega, veigauna taucoko ga na kele tiko ga kena motoka. Every time we go past Nadarivatu, I think you know it. Have you been to Lewa? There's a nice creek before you go enter the village. Au taleitaka kina baleta au lai tomika mai na vatu qo, qo vaka na vatu, it's like a building rock. It's not a real rock. This one is like a clay. And only this one, it looks like it's a real rock because it's nice and smooth. And now I want to talk. Who is the rock? Can you tell me who is the rock? Jesus is the rock. And I know there's some of our little children, they love rocks in this church. There's plenty rocks, small rocks, tiny rocks, big rocks, medium rocks, shape, nice shape one, the hard one, but the rock, it can cause someone hurt, okay? And it will be very sad. And it can cause someone, if you play around with rock, and it's dangerous, okay? Because you love to go keep, in Fiji, in where I come from, see how it splash in the water, a small splash. But here, because this is, we just live in a small place, and the other side, it's not ours. There are families on this side, and families, and cars, and maybe old people, or a young baby just came out from the car, and if you throw, it will hit their eyes, and it will very sad, okay? So we have to look after our place and be careful not to play with a rock. You can play, what do you call it? Mavicingo? But not to throw. Okay? I hope you understand, and the parents understand too, to be with their children and not to do that. And ya ga na noqu talanoa na mataka edai. Vinaka vakalevu na talanoa, ni sa bula na lewe ni lotu. Matamata vinaka tu na laki. Tiono, vinaka vakalevu na fan, sa draivi au, sa kau tu mai na Tavoi, na Tauevu. Ena vuku ni katakata dau tiko. Au via vakananumi keda ga ena noda masumasu. Dua na ka meda sa masulaka vakabibi tiko na gauna oqo. Na nakinaki kei na gagadre na noda vinakata meda taukena na vanua oqo. Kerekere meda sa masulaka tiko. Au kila ni sa oso sara tiko na valenilotu ka sa dau lailai na rumu. Eda sa kila ni da noda oqo sa rawa ni basu na lalaga i muri qori me kuri ni valenilotu. Baba tale mai dua na air condition ia. Me kila ni da sa taukena tiko se veve. Da masulaka vakabibi ena sasaga na tiko me na laurai kina oya. Da masulaka tale ga na noda veivakalotutaki. Au kila ni o ni complain taka tiko na screen qo. Vei kemudou na dabe mai muri sa na lailai sara. Ia, e tiko eso na screen e levu cake, ka na, kevaka sa tiko dina na noda nakinaki kei na noda sasaga meda vinakataka na noda veiqaravi. De dua me na tiko e dua na screen levu me tiko sara ga i dakuqu. Na gauna au vunau tiko kina, so koya na dau vunau, sa rawa ni laurai sara tu ga na cava, na vosa ka laurai vakavinaka mai muri. Qo rawa ni gole yani muri, a koya na ka lailai ya sa rawa ni lako na nodra youth room, me ra rawa ni ra tiko tale ga vata kei keda na noda rogo vunau tiko. Rawa ni da cakava oya, qo sivi, rawa ni da claim taka e dua na kena iwase se full recovery ena budget ni evangelism sa lako tiko mai. We'll verify that before we go to that. Me process taki me veisau na noda screen. Qo me lako yani ra, ira na leqaleqa vakalailai ni sa dau laga sere, na nomuni tu cake, ra sa sega ni raica rawa tiko na sere. Dua na vinakata beka e dua na screen levu, ko na ka lailai, me tiko na nodra rumu na youth, me rawa ni ra tokoni keda tale tu ga na noda soqoni vata. Ia, kevaka da na vakayagataka oya, ena qai vakaraitaki tiko mai, se kena ibalebale e rawa ni claim taki na noda ilavo ni veivakalotutaki se na budget, koya sa rogo tiko mai. Koya beka ga vakacaca na ka au via kaya. Noda training se na noda vuli tiko ena Ka ni veivakalotutaki. Ena mataka nikua au na wasea vakarua tiko na soqoni, and most likely the next few ones when I'm preaching. Baleta sa dua na gauna balavu na nomuni dau, au biuti kemuni me oti e rua na macawa au qai lesu tale mai. So I will summarize first part of my sermons, what I have covered previously. Oti au sa qai introduce taka e dua na ulutaga vou. Na ulutaga vou nikua na veivutuni, I'll go into that. Kau na kauta lesu mai eso na veivakasama eda sa tara ena noqu vuli sa oti, me rawa ni semai vakavinaka kina. Ia, ni bera ni tekivu oya, dua na itavi tou sega ni qarava rawa, sai koya na nodra masulaki na luveda. Ni vakarau. Rau tiko? Lako mai rau. Dau lako mai na gonevuli me da mai masulaki ira rau. Nanuma ni na lai vuli MacArthur, o ratou qiri mai sa oso MacArthur, keitou veiciciyaki, sa na lai vuli i Mountain View. Kei na nona matavuvale, sa na pikitaki iratou na basi ke veisiga, me ratou sa laki vuli. Be pillars of your work in the future as of now. And thank you for listening to our prayer. We pray in Jesus' name. Amen. Vinaka vakalevu, let's go back. I forgot to mention, Rovu na mai lagasere. Ni sa wase rua na vunau, e? E dua ga na break kea, you'll need a break. Me rawa ni toso tu kina na yadra, se Rawa ni da toso vata tiko ena kena rogoci tiko na vosa ni Kalou. Repetition qo, na vuku ni noda ulutaga sa oti. Au via vakabibitaka tiko ga na yaloyalo sa matata mai vei au ni o ratou na tisaipeli, ni oti cake tale mai o Jisu, they were very frightened, they were very disillusioned, discouraged, ratou yalolailai, ratou very disillusioned, discouraged, ratou yalolailai, ratou sa vakadrukai sara ga, sa vakadrukai sara ga. Au kaya tiko ya baleta, au kaya tiko ya baleta, e rawa meda nanuma ni o ratou na tisaipeli, they were there, strong, no. Vakataki keda, da rawa ni yalolailai, da malumalumu. They were at the same pace. Dina ga ni sa oti qo e tolu va na yabaki na nodratou bula vata voli kei Jisu, they were all disappointed. Ratou yalolailai na ka e ratou cakava, they deserted Jesus. And so this was a discouraged group. Vakataki keda, ena noda bula, e rawa meda yalolailai ena noda dau vakila na noda malumalumu. Sa qai nona itavi o Jisu for the next 40 days me vakaukauwataki iratou, tuberi iratou ena vosa ni Kalou. Vakaraitaki tiko na yalolailai oqo ena Luke wase 24, 36. They were startled and frightened and troubled and have doubts. Sega beka ni vakamacalataka oya na nomu bula tale ga kei na noqu bula. Eda rawa ni rere tiko, meda vakaitavitaki keda ena cakacaka ni Kalou. Koya sa kacivi kina o ratou oqo. Ia o ratou sotava na leqa. O ratou rere, o ratou yalo taqaya, vakatitiqa, and we share the same attitude. Ena nona dau bolei kina meda bula ena vukuna. But note what Jesus did. 24 ni Luke kaya vaqo, sa qai tuberi ira o Jisu ena vosa ni Kalou. Au sa vakaraitaka tu eke na peni damudamu. My words, the law of Moses, the prophets and the Psalms. Ena Vola Tabu Veiyalayalati Makawa taucoko. He opened their minds to understand scripture. Kaya o koya, it is written. E dua na tikina au na qai vakabibitaka mai na ivola ni Cakacaka. Na tubu ni cakacaka eda dau raica ena ivola ni Cakacaka, tekivu ena 12, laki 3000, laki 5000. There is another growth taking place. The growth in the understanding of God's word. Na nodratou tubu na tisaipeli ena kena qaravi na vosa ni Kalou, ka mai yavu tiko na kena kaukauwa kei na kena tubu ni nona cakacaka na Kalou. We can almost see, Jesus is quoting the Bible here four times. Sa na qai tuberi iratou o Jisu ena loma ni 40 na siga oya about God's kingdom. Qai vakaraitaka vei iratou na matanitu ni Kalou sa tiko. O ratou nanuma ni na dua na matanitu vou me sosomitaka the national government of Israel. Sega. Na vakanananu ya sa bula tu ga na lotu vaKarisito nikua. People still turning to Israel, political Israel. Na matanitu vakalomalagi is based on faith in Jesus, his death and resurrection. Na nona tu cake tale, sa tauyavutaki kina na cava? Na matanitu ni Kalou, and God's kingdom is in our hearts today. Qo na ka eratou sa mai kunea na tisaipeli, sa tuberi iratou kina, o ratou sa qai toso yani. Volavola o Luke qai kaya, qo na ka au kunea. Cakava o Jisu, he had by the Holy Spirit given orders to the apostles. 40 days and speaking of the things concerning the kingdom of God. Qai kaya, dou kua ni toso, dou, qo na matanitu ni Kalou sa tauyavutaki, na kena ilutua sa i koya na sovaraki ni cava? Ni Yalo Tabu me vakadinadinataka. O ratou sa qai mai masumasu for the next 10 days. Sa qai sovaraki mai na cava? Na Yalo Tabu. O ratou sa qai vakaukauwataki, and they went off in power to preach the word. Na taro e tiko ena Cakacaka wase 2, 37 kei na 41, taro ira na tamata sa rogoca na kosipeli. What shall we do? Qo na isau ni taro nei Pita. Repent, dou veivutuni o kemudou vakayadua ka papitaiso ena cava? Na yaca i Jisu Karisito. Na rawata na cava? Na isolisoli ni Yalo Tabu. I will be dwelling a lot on this. What shall we do? Cava na ka, sa qai kaya ko Pita, sa qai vakaraitaka o koya na ka oqo. This is the message. This is what you should be doing. Qai tukuna o koya, true conversion, qo na ka e basika mai kina na cava? Veivutuni, na papitaiso, na vakabokoci ni valavala ca, kei na veivakasinaiti ni cava? Ni Yalo Tabu. That became the central core message of the disciples. Se koya ga ya na ka ratou kila. Ka ga ratou sa qai toso kina, sa tuberi ratou kina o Jisu. That becomes their passion, the preaching of the gospel. And the gospel message is the death, resurrection of Jesus, repentance and the forgiveness of sin. Au na vosa tiko kina na repentance ena mataka nikua, macawa noqu lesu tarava mai, I will be working into the area of forgiveness and ultimately to be filled with the Holy Spirit. Da na tuberi kece ena veivakasama oya, because that's the basis of being a disciple. It is the message of truth, the gospel of your salvation. Having also believed, you were sealed with him with the Holy Spirit of promise, who is given as a pledge of our inheritance. The message is the gospel of salvation. Dua na ka e tara vakalevu na noda vakanananu na lotu Kavitu. Cava na itukutuku? Of course, the Sabbath is there, but da na qai raica the Sabbath in the light of the gospel, the true rest. Talk about the last day events. We are consumed with this. Na tukutuku e gadrevi tiko na vuravura oqo is not how things will facilitate and happen. They want to know about Jesus. Is it in the book of Joel, "I will give dreams and visions"? I am very fascinated with what's happening in Iran. Thousands are experiencing dreams and visions about Jesus. And they're finding. Dua na revival levu e yaco tiko e Iran, it's centered on Jesus, the gospel. Na tamata eda veimaliwaitaka tu ena siga nikua, dina ni ra vakasinaiti tu ena veika ni bula ni vuravura oqo. They are hungry, they are desperate. Era vakasaqara tiko na ivakacegu dina, na bula dina, and that is only experience and will be theirs through Jesus, the gospel. O keda, na kena idewadewa ni tukutuku vinaka oqo. Eda sa vakabulai in response of faith, we're filled with the Holy Spirit, life in Jesus. Sa rawa ni noda nanamaki ka da marautaka tiko na noda waraka na nona lesu mai. That is the life of Adventism. What shall we do? Repent, each of you be baptized. Me vaka au sa kaya, au na vosa vei kedatou ena karua ni wasewase, na veivutuni. For the forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit. Tikina e 41. So then, those who had received the word, ni ra sa rogoca na vunautaki ni tukutuku me baleti Jisu, e vica ra papitaiso? 3,000 souls. Au sa kaya oti, the focus of our church, unfortunately, sometimes it's about physical growth, numbers for baptism. Se qai oti ga qo na 2 years ago, PNG for Christ, 300,000, I think, were baptized. That's a record ever, right around the world. 2024, yes, 2 years ago. 2,000 sites right across PNG. And yabaki qo, cava? Fiji for Christ. The following year, Sydney or Australia for Christ, nodatou. That's coming. The premise of growth is numbers. Yeah, look at the message. Repent, be baptized in the name of Jesus for the forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the what? The Holy Spirit. Look at the growth. While we focus on numbers, e dua na growth e vosataka tiko na ivola ni Cakacaka. Acts chapter 2, verse 2. So the 12 summoned the congregation of the disciples. Sa tubu tiko vakaukauwa na cakacaka. Sa ogaoga o ratou na veiqaravi. Sa qai kaya o ratou na apositolo, "It is not desirable for us to neglect the what? The word of God in order to serve tables, administration." Therefore, brethren, select among you men of good reputation, seven, full of the Spirit and the wisdom, that we may put in charge at this task, but we will devote ourselves to the what? Ministry of the word. Na masu kei na wiliki na vosa ni Kalou. Acts 12, verse 24. But the word of God continued to what? To grow and be multiplied. Levu na gauna eda nanuma tiko ni tubu tiko na cava?